warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé Allah gorí hoçé de ar bái indi. Indi gema goron lage. Kemfor góror bútore, kemfor góror bútore guli godó, dase gura fuainde kéla de, kéla bonduk mare hon lage. Cúkuriya goijjí, cér no goijjó bái enikkúlla. Are su mare su óile matá, théng óile matá uçé, uçé ni. Ene 75 bosór lóti honó ham no goré, ya goríbo de honó biccác no óiye. Rohingya koumore dase añára bekkún milli, añára bekkún ettefak gorí. Zou, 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 zou baade, tará zou diyóre mikká daibo ene, fakka gore imandar mumin fuain asé, inore bazai diyóre zaibo. Yo, 75 bosór lóti tará honó ham no gorí, ya honó goríbo de no ni. Hodún, giyalla bóli, namolla bóli, edde cúhorotolla bóli, neta baser, lidar baser, ahát gorer, fon gorer, biccác de de dahá zara. Cúkuriya bái enikkúl. E biccác ene dur ni, social media mazé uçí de fúrai giyé ne, ui tará góror mazé cúndor gorí, hor, mucá tucá no hor, ore namo di felaibo, gundai felaibo. Tó Arkanor zominor mazé ham goríbo de ARSA r bái indi, buijjó né? Tó za, íba party uggúa íba táibo ni, ar gin bekkún miyó goillé mottor bekkún undur gat golibo ni, fakka yore bagor dilla ARSA ye hamla goríbo Mog bagire loi. Mog bagi aile aiyók, military aile aiyók, ítara goríbo de ham. Ítarare sáat do, ítarare modot goró, ARSA r bái indore, buijjó né? Ar eçé honó party no háribo. Iín de asé, bilaiye de asé, cíyale de asé, dóro ki hoó de, óto de bec kom ói zargói ya. Miyó goillé mottor, bilaiye miyó goillé mottor undur gañt gólogói, zikkóne undur gañt mazé gólogói né. Yá yó Mog bagi endilla, Mog bagir din supporter óite loiyóre. Dase Rohingyar mujahid, aró bibinno mujahid ókkol nai, nai noiya. Hín bekkún endilla. Bilai miyó goillé mottor undur gañt golibói, undur gañt goli baade dase gundai felaibo. Cítan usor gorí matá mazé tel diyére, baade cúndor gorí gundaibo nak tani tani gorí. E duri tarár party gorá, tarár ahát gorá, tarár dase dhoóñr dhoóñr mojlis loi giyóre meeting goríyore. Ín bekkún ki tará? Baár decór mazé báiyain asé de, ínoré diloré loiyóre, kélaiyóre, asé tiañ foicá. Fon kúli bola boi roiyé, tuáñra uciyar táikko Rohingya koum ókkol. Ziín ARSA re modot gorór goró, ar honó party asé de, ínoré bókka onorá kiyá no raikkó. Ei kemfor mazé asé de báiyain, ziín asé, knowledge ola asé de íne, ítaralla bóli, éçe asé, ítara beci cíkar ór, ba asé, óiya noiya bazai der, eno ARSA no óile ARSA hoór. Ítara dhoore bore mumkin ítarar fúañti tali baijja dóbo, dile no hoór. Óttu tali bajar de nila óit fare. Buijjó né báiyain ókkol? Ziíne baár decór mazé tiañ modot gorór, íine honó hálotor mazé honó partyre modot no goríba. Goríba de sirif lilla, liwujilla ziba ARSA jomaat asé, híbare goríba de modot. Buijjó né? Ar oinno honó party uçíle ínoré faille kun berai berai duwá uggúa lati diyó. Edún kiyór party Rohingyattu? Party ziba ARSA jomaat asé, íbar matár mazé beggún soloni, tuáñrar koume beggúne solam goríbo. Buzí faijjó, Rohingya báiyain ókkol? Eddúr hotá asé de. Ete Rohingyattu etó party no zorurot no, uggúa party zorurot de. Uggúa partyr matát mazé ziba Abu Ammar Hafizullah ziyólor mazé golai raikkó. Ziín kuttar dilla estemal goríyore íbar golai raikkó. Mane, tuáñra íbar uddá saiyóre, nelai zeén golai diyó, nelai félo. Nelai íbare rabar di, tuáñra bekkún fise fise solo. Zetó party asó, etó. ARSA zat baade. ARSA tor matát mazé beggún soliba de. Eçé ar honó party no uçíbo. Buzí faijjó? Añára baár decór báiyain de honnúare sini de hoi faro né? Ziba ARSA jomaat asé íbare sini de, ziín freedom fighter, ARSA Salvation Army asé de íbare sini de no, íbare modot gorá foribó, íbare din gorá foribó, ínor fise fise aiyó. Tuáñrare welcome dawot diya zar, moidan ó kúla tuáñralla. Báiyain de murubbi ókkol tuáñrare rasta dahá dibo, rasta modin cúndor gorí tarar fise fise rabar diyére tuáñrare, duwá uggúa tin, duwá tin, dui tin zon, fañs zon ARSA re zimma dibo, ar gín tuáñra táiba. Baade rabar boinore tuáñra rasta dahá dibo, keéngorí mariba de, keéngorí fúçaiba de. Tuáñrattú guli agor fúçaiye de, iín RSO r bái en buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, zetodilla party asé ori. ARSA zat baade. Híinottú tuáñrattú guli fúça forai giyé goi, ARSA r bái ende moidanor mazé ham gorédde, ei tarattú zaiyóre cíko goi, faida faiba. Mog bái beradar hoiyé de ítara hoçé. Mog bái beradar hoiyé de ítara, haiya tuáñra hoçé. Tuáñra hoiyó de ki, añárattú Mog baigír intú no ham gorá foribó, military intú no ham gorá foribó. E military intú fuain gola diyo tuáñra hoitoi. E military ni fuain inore cíkar gorer, Mog baigiye military hoggúa dóijjille, hínore muntu di, mo búi dóngor ere mazé din hamla goijjé, íte Rohingyar fuain di, oindera di hoór. Ya video banar, buijjó né? Hínolla buli Rohingya koumore military diba asé, ferek ba military diba asé. Híba Rohingyar fuain lofang goijjé. Ín ódode military no, ín ódode Mog bagi. Mog bagiye military dress findi baade Rohingyar fuaindor hamot loiye fán loiye. Loi baade Rohingyar fuaindore zate estemal goijjé. Estemal gorí baade Rohingyar fuaindore ya loi target gorót diya. Rohingyar fuaindore ere zasot Mog bagir ítattú elzam diye, Mog bagir ítattú sistem ókkol, Mog bagir ítattú zulum cíkar goijjé, ítattú ICC mazé ítattú bisar uçér. Mog bagir fokkóttu ya ehón Mog bagiye military boinne dibo, military banai dibo, military banai de kintu zimmadar uggúa Borma óile ók, íte Mog óile ók. Ítare muntu di Rohingyare hoó badde, kolaye oindora diye de en hoór. Kolaye oindora diye en hoór. Tolla hoidde bái en ókkol. Zin Allar rosire sibi no dóro, zine sibi no dóro, zine Mogor fise duñriba, Bormar fise duñriba, ine hámaká fool kes háiba. Ya Rohingyar fuain zin asé, ín loire issue banai banai military estemal goribo, Mog bagi estemal goribo. Zeén óibo Rohingya koum moijjé morok goi ena. Ede ICC mazé yó zodi dase zin asé, ín dase kafer ókkol. Kafere kaferor uzu tane de, zate zat bole keñrar gat. Toi ín dase Rohingya koumot buza foitto, Rohingya koumor zodi oil dóijjone, boil dóijjum, oil dóijjone, boil dóijjum goitte goitte, óde fool kesor mazé fori giyé. Óde fool kesor mazé fori de dahá zar. Ya issue beggún Rohingyar fuain loire banar niya, Mog bagi banar din, ín Mondure Buidongor area mazé Rohingyar fuain de oindora diya hoór. Tolla hoidde bái en ókkol. Añárar koum ibá bicí lesa añçe. Lesa añçe de tolla fool kesor mazé fori zaga ba zaga mazé Rohingyar fuain ín furai felailo na, Mog bagit kessú furai gil goi, military kessú furai di felaiye, zin ARSA re, ARSA ye bodol, ARSA ye bol faito. Híinore dase, Mog bagir leader boinne di tara, military r fokkóttu zimmadar boiye de tara, fuain ínore fongu gori felailo, kiyé guli háiye, ikká giyé, kiyé mori giyé goi. Toi fakka ere Rohingyar fuain duwá uggúa bandi bandi raikké duwá, Mog bagit bandi raikíle raikké, military bandi raikíle raikké. Híinore muntu natok sazaiyore, drama banai banaiyore bekkún ya estemal goribo diya. Bekkún Rohingyar uore tuli dibo diya, Rohingyar uore tuli di hamore endilla dahaibo di, Rohingya koumore dase drama bana cíkaibo diya ya. Toi ya gom gori buzo goi, Mog beradar hoi ókkol, military beradar hoi ókkol, ehón beradar bono goi. Beradar ehón tuáñrare banaibo, saiba, dekiba. Ó, RSO r bái ende meeting goijje de wa. Héçe hoggwá do manúic dola goijjé wa. Dola goríyore añárar koumore de ek tiañ dile, añáre de dui tiañ dile rui de wa. Te rui de de hísabe manúic hoggwá do dola goijjé, RSO supporter. Ítara zaiyóre beggún éçe RSO re zor de de dahá zar de. Dua goró tará, tará moidanor mazé lamiyóre, tará zimmadar uggwá, Kukuling asé de, Kukuling ore ziyól, ore golai raikké de. Ziyólor mazé raikké de Bangladecor sorkare. Íba neelile bóle, íba neelibo né? Toi bade itaráre rabar boni Arkanor mazé mala maille, toi ítara zaiyóre yá átiyar dóribo hoddúa. E video yián mazé maine endilla uçé diriya. Ítara zimmadar nái, lidar nái. RSO boi endilla lidar accíl, mori giyói. Yá asé de inde asé, lidar de asé, uba Mok fuzari, Mok fuzari ar de Borma fuzari. E Rohingya koumolla de asé, issue banat de no dehóne, video gori gori ere. Borma de muúntu diyóre, tolaye goijjé de, en hoódde no fúnonne, oindóra de din tolaye goijjé de bóli. Kola hoóde íba Bangalore hoóde, Hindure hoóde ri. Eçe amotto Musolmanor ká berar hone óibo. Buzí no farir mamala. Tará zimmadar ókkole entezar goró bái, enikko tará zoudor. Zará zoudor, tuáñra zimmadar asé de íba neeli aibán dua goró. Añárar koume buzé fán. ARSA Salvation Army r mani óilde international zine Europe, America asé, ítara zine Ameriki koum asé, ítara buzé fán gorí, ítara Salvation Army diyé dibo. Toi jamaat íba ziyán gorér, sóiyi lilla Allalla buli gorér, aijjó foijjonto jari asé. Rohingya koum de asé, azadir muk saiba hoiyóre ítara de asé, Arkanor zominor mazé góliyóre lorai gorér, cóhid ór, baade asé cóhidor moza yó far, gazir moza yó far, baade de asé ziyólor mazé ze báiyain asé, ítara de asé duar aroz gorér de hísabe, eddin eddin dua gorér hísabe, eddin eddin Allar hókum loiyóre neeli aibó. Toi íba de asé baigitta jamaat, ARSA hoóde íba. Toi íballa dua goró tuáñra bekkúne. Kamiyab táiba. Íballa bóli ziyán gorí fare, mali fare, duai faro. Zendilla estemal gorá fore estemal gorí, koumolla ham goró, mehénot goró, lebu zilla goijjó, duniyaire daháibolla no goijjó. Duniyaire daháile duniya mazé fúrai zaiboi, akérotolla goródde óile akérotolla tái zaiboi. Toi zan fúañti fúañti zonnot zai fare, zonnotor mustak boni faribá. Buijjó né báiyain? ARSA hoóde íbare support goró, modot goró, ziyán goró faro. Diyó aiccé yó, muúntu no di zo. Jamaat eggúa baade areggúa jamaat no aibó, Rohingya koumolla buli. Rohingya koumolla zibá neille, zibá híra diyé, sanor dóilla, sanor dóilla, for bilor dóilla, zolor diyé, íba óilde ARSA ni. Jamaat íbare tuáñra fin no diyó báiyain, Allar waste. Zeddúr faro eddúr modot goró, tuáñra mone hoilé ek tiañ dór modot goró goi. Kintu ek tiañ loiyóre Allar hañsé hín de asé, íba Allar tiañ bone. Íba ek tiañ dile íba loiyóre mizar kini faribó. Dehón no né kinar de, hédina okkáttu doinottu de asé Mog bagi mal gola gola sar, baade añárar báiyain de mali modot hodún faiyé. Híiniri mali modot hodún faiyé Allaye diyé de. Abu Ammar Hafizahullah hoiyé de, tuáñrar bonduk loi tuáñrare marim hoiyé de, ín borabor óiye né? Muminor hotá, muminor hotá guli tuáre dar, guli tuáre dar, báiyain ókkol. Ótolla hoiddé báiyain ókkol, baade cómoi giyé de báiyain ókkol, dilore maiyol goró, Arkanor kiyá nozor rakó, maa boinor hóbor gorí rakó, mori giyé de zin jamaator ARSA hoilé hoó, RSO r báiyain hoilé hoó, ar foila cúrur modde RSO r báiyain de asé, dana lagaiyó, cóhid óiye de Arkanor zobinot. Tará zeén goríbo gorók, tará zimmadar hóra félaiyo. Hodún hodún zimmadar RSO r modde gom accíl. Íinoré gala zoriya, íino neeli giyé goi. Te propaganda gorá íin tái giyé diriya. RSO r báiyain hodún hodún gom accíl, íin de asé Arkanor zobinot zai cóhid óiye né. Ítara ziyán sai yían Allaye kobul goijjé. Ítara de asé dana age lagaiyé. Cóhidor dana age ítara lagaiyé. Moloi Sidik tara dóro na ya. Incállah, biiznillah. Mujahid báiyaindólla dua raikkó. Be ze jamaat óibo goi. ARSA r mahtát mongol iyóre de ham goródde óile, híinore welcome goijjó, tarare cúkuriya zanaiyó. Toi ítara nuaiyé dóile, endila meeting gorí gorí, gul meeting gorí gorí tái faribó. Honókkan hamor mazé nuaibó, endila propaganda gorá mazé tái zaibo diya. Buijjó né báiyain ókkol? Toi ARSA jomator báiyain tuáñra gourob gorí fúniyóre cúkuriya goríba, zibá jomat, ARSA jomat asé íbaré. Jomat íba zasé animala nosol ziín asé, iíne zasé, Islam hoiyóre sineman zoriya banai do, ítarare sinai do. Animala nosolre sinai dile onora zasé nejat faiba, morile jonnot dibar lai. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.